Ndiniteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu no mwatugiye kubageza ko amakuru y'ibiriko biravugwa bigezwe ko muri uno mwanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. Na makuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye cyane ariko kuyarabana n'igisata ca politike ndetse n'ibiriko biravugwa mu bihanga ngenga mu gihugu c'u Burundi. Turaza kugaruka kubiriko birabera mu biro vy'umukuru w'igihugu kwa President Evariste Ndayishimiye. Tuze kugaruka kandi kubiriko birabera mu rwego rukuru rw'iperereza mu gihugu n'ababandi bose begwa n'ikibazo c'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi General de Police Arengiyome Bunyoni. Kuri ubu rero ibintu ntivyoroshe cyane kuko umukuru w'igihugu ngo yariko arakeka ko iruhande rwiwe hari abantu bamwe boba bamugambanira cyane kuri vya bikoresha Arengiyome Bunyoni yagiye araronka mwibohero. Amakuru dufise kuri ubu kugeza ubu mu gipolisi n'iperereza barikeka rwose ko Arengiyome Bunyoni afise abantu bari muri izo nzego zo bamuhereza amakuru, kandi abo bantu bahereza Bunyoni amakuru akaba ari ba bantu n'ubundi baronka amakuru y'urwego rw'iperereza vyoroshe cyane bahabwa amaraporo mu bambere. Umukuru w'igihugu arafise ubwoba ndetse n'amakuru yemeza ko vy'ukuri mu nzego z'umutekano harimwe abatari bake bashigikiye Generale Bunyoni. Abo bamushigikiye barimwo nabo mu rwego rw'abajenerali nk'uko twagiye turabigaruka ko mu makuru yacu yabanje. Uko mu gihugu haboneka ingorane, President Ndayishimiye nawe agatangaza amajambo, niko abashigikiye Bunyoni batera bongerekana. Muti noneho dosiye igezweho kuri ubu mu biro vy'umukuru w'igihugu yoba ari iyihe? Turabibutsa ko Arengiyome Bunyoni aja gusakwa iwe mu cumba ciwe mw'ibohero rikuru rya Gitega hasanzwe carte SIM ndetse na telefone. Izo carte SIM zikaba zarasanzwe aruwe ku mwigeme yitwa Annonciate Niyongabire, akaba ari carte SIM ya Romitel ndetse na carte SIM ya Econet Lego. Uyu mwigeme nk'uko twabibabwiye, uyu mwigeme akaba akorera umurwizatunga bita Bosco Ciza. Uyu akaba akorera mu gisagara ca Bujumbura. President Evariste Ndayishimiye kuri ubu rwikekwe asigaranye nk'uko twabwiye ko icumba Arengiyome Bunyoni apfungiyemo cugururwa n'abantu batatu ndetse nawe akugura umuryango wa kane. Kuri ubu ibintu ntivyoroshe. Evariste Ndayishimiye atanguye kwikeka ko muri babandi bose yahaye ubwo bubasha bwo kugurura icumba Arengiyome Bunyoni apfungiyemwo ari bo boba baramugambaniye. Evariste Ndayishimiye aravyemeza ariko akabura amakuru ahamye. Amakuru ahari akavuga ko kandi President Evariste Ndayishimiye afise urwikeko ko n'ubundi muri vya bihangange ndetse n'abaganira cyane n'abagiranira ibiganiro vyerekeranye n'uru rubanza rwa Bunyoni, n'ubundi benshi muri bo yemeza ko harimwo abakoranira vya hafi na Bunyoni, mbere baramuhereza amakuru gutyo. Evariste Ndayishimiye we akaguma yizeye ko n'ubundi amakuru ari muri kakarwi k'abantu bake cyane, gusa inkuru yamaze kumenyekana mu bihangange bishigikiye Arengiyome Bunyoni. Kuri ubu rero hari kiriko kirakorwa mu biro vy'umukuru w'igihugu. Mu biro bikuru vy'iperereza bo ntibakironka itiro kubera iki kibazo. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenaho kugira ngo utaje ucikanwa nayo dushikiriza, usangiza no makuru bagenzawe kandi aho baherereye hose kugira ngo batoja bacikanwa nayo biriko biravugwa bigezwe ku nga mu gihugu c'u Burundi, hanze imbezwe igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Mwaye kaze mwidonido yano makuru. Vyinshi rero mu biriko birigwa ko mu rwego rujejwe iperereza nga mu gihugu c'u Burundi. Kuri ubu batanguye gufata intonde z'abantu batandukanye mu biro vy'umukuru w'igihugu, nubwo ngo yarera bigize ibanga, gusa umwe mu bakora muri ivyo biro hari amakuru yoba yatangaje. Yavuze ko hari urutonde rwamaze gushirwa, urutonde ruriko rurakorwa, n'urutonde ruhuriwe ko n'abantu benshi batandukanye, harimwo igisa n'urutonde rugabuwemo imirwi ine: abarwizatunga, abakorera mu gipolisi, abakora mu gisoda ndetse n'abandi banyepolitike basanzwe.
uru n'urutonde ruri habo bose bikekwa ko bafashanya na Arengiyome Bunyoni ahapfungiwe mu iborero rikuru rya Gitega, ndetse bamwe kuri ubu bakaba banatanguye kuvuga ko Arengiyome Bunyoni ashobora kuzoba ivyiwe bishobora kuzoba nk'ivyabaye kuri wa mugabo wo mu gihugu ca Senegal, aho yavuye mu munyororo yinjira kurongora igihugu. Uyu akaba ari Diomaye Bassirou Faye yabaye perezida mushasha w'igihugu ca Senegal. Amatora kandi yarahagarikiwe n'uyahoze ari umukuru w'umugambwe Seneri Honorable Agathon ndetse na Aime Magera. Uru rubanza rwa Arengiyome Bunyoni ni rumwe mu manza zikomeye cyane kuri ubu ziteretse ku meza y'umukuru w'igihugu mu biro kwa Ntare. Bamwe baremeza ko atamugambanyi ari iruhande ya Perezida Evariste Ndayishimiye bavuganira ivya hafi ivya Arengiyome Bunyoni. Abandi bo bakavuga ko umurwi munini wegereye Perezida Evariste Ndayishimiye nabo bayaga kuri ibi ku kibazo cha Arengiyome Bunyoni, bose abenshi muri bo ari abantu n'ubundi bama batanga amakuru kuri babandi begereye cyane Arengiyome Bunyoni. Ni mu gihe kandi hagiye harafatwa ingingo zitandukanye Perezida Evariste Ndayishimiye yazifashe akaza kuvuguruzwa na bamwe mu nzego z'ibihangange, tutibagiye kandi utwara urwego rukuru rw'iperereza. Iki nico kibazo gihanze Perezida Evariste Ndayishimiye hamwe n'ikibazo ca Agathon nk'uko twabibagejeje ko Evariste Ndayishimiye yaravye ingingo zose yafatiye Bunyoni, ntiyumva ingene bigenda ngo Bunyoni aronke ibi bikoresho vyose yagiye araronka ari mu iborero rikuru rya Gitega. Binikekwa ko n'ubundi Arengiyome Bunyoni yoba asigaye ayaga n'abari hakurya y'ibohero. Abo turavugamwo abo mu gisata cy'umutekano, tukavugamwo kandi abo mu mugambwe CNDD-FDD ndetse n'abakora mu biro vy'umukuru w'igihugu. Ari naco ngo catumye Perezida Evariste Ndayishimiye yadukanye umukenyero wo kuzogarukana abo bose bamye bafise ijambo ku ntwaro yo mwisi Petero Nkurunziza, ariko kuri ubu batakibarizwa muri leta yiwe. Akaba ku rutonde akaba hari harashizwe ko na Willy Nyamitwe aserukira igihugu cy'u Burundi muri Ethiopia i Addis Abeba. Abanditswe ko za carte SIM za Bunyoni barapfunzwe kandi barasambishwa. Ikibazo nyamukuru nico gutora uwashikanye ivyo vyuma kwa Bunyoni mu cumba mu gihe imiryango itatu ijana aho apfungiwe, umwe wose w'amagufuri atatu, rimwe ryose rikagira umutegetsi aryugurura. Umukuru w'iperereza mu ntara ya Gitega, umukuru w'igipolisi ndetse n'umuyobozi w'ibohero rikuru rya Gitega. Ibintu vyifashe gutya mu gihe imyidogo ari myinshi cyane mu bajenere bahoze bagwana muri CNDD-FDD. Bamwe kuri ubu noneho ntibagitinya Perezida Evariste Ndayishimiye, ntibakirya umunwa mu kuvuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye bamaramaza mu majambo avuga ndetse no mu ngingo agenda arafata umunsi ku wundi. Bamwe bakabona ko za ngingo n'ubundi zigenda zibabohera amaboko imugongo. Hari n'abatanguye kubwira imiryango n'abagenzi ko bo kwitegurira ibihe bishobora kugorana mu minsi iri imbere. Aya makuru y'ibi bihe bishobora kuzogorana mu minsi iri imbere yo tukazoyagarukaho ku munsi w'ejo. Ku ruhande rwa Perezida Evariste Ndayishimiye hariho amadidani akomeye cyane ku bijanye n'urubanza rwa Bunyoni, nk'uko twabagejeje ko hari amatwa dusumira avuga ko Evariste Ndayishimiye yatumye imirwi itandukanye kumwigira ingingo zibereye z'urubanza rwemirije gusubira gutangura rwa Bunyoni. Gusa n'ubundi muri iyi mirwi hari abatarariye umunwa bamubwira ko Bunyoni yorekurwa agapfungurwa. Mu makuru tutakwemeza neza akavuga ko mu baba baramubwiye ivy'iyi ngingo irabana no kurekura uyu yahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Arengiyome Bunyoni, hoba harimwo wa murwi ukomeye cyane uvuga rikijana mu mugambwe CNDD-FDD ariwo n'ubundi bita ariwo wa murwi n'ubundi benshi bita umurwi w'inararibonye. Ni mu gihe kandi abavunja ibivugwa yuko bo batanguye kubangamirwa cyane mu gisagara ca Bujumbura. Kuva ku wa gatandatu uheze hakaba ari kigenekerezo ya 2023 ntwarante uyu mwaka w'2024 ngo hariko araba uruhigi rudasanzwe ku bantu bose bakekwa ko bavunja amafaranga mva makungu mu gisagara ca Bujumbura. Abakozi b'iperereza bagoma bazunguruka igisagara baraba o bikeka ko yo ari umuvunja yakaca ahagarikwa bakamutwara n'amafaranga yose afise. Umwe mu bakurikirana hafi ico kibazo yagize ati: "Kuwa gatandatu nari kuri Excellence House
hinjira abagabo babiri mu iduka bambaye ibisanzwe bibazisha ngo mbega muri no minsi dolari ringana gute mu marundi. Bumvise babishuye baciye basaka iyo duka bagenda batwaye amafaranga yose basanze amarundi n'amadolari, bagenda batwaye abakozi b'iyo duka. Uwo munsi nyene kuri Boulevard du Lipona amaja kuri Havana harafashwe umurwizatunga akomeye cyane yitwa wiwe yemwe yafashwe na Colonel Alex Ndayikengurukiye batazira nkoroka. Abafashwe bose bajanywe mu iperereza. Uti kiduteye ubwoba n'ubusuma buri muri ivyo bintu. Umuntu wese basanganye amafaranga mva makungu baca bamwita umuvunjayi kandi bakagenda bamutwaye udufaranga twiwe. Hariho abantu benshi bariko baragwa mu mporero. Benshi rero mu banyepolitiki abaranira agateka kazina muntu ndetse n'abazi ukungene ifaranga rigenda bati wose umuti kukugena ifaranga ry'u Burundi ririko rirata agaciro. Ibintu vyifashe gutyo mu gihe ifaranga ry'u Burundi ribandanya guta agaciro. Kuwa gatandatu idolari rimwe ryavunjwa amafaranga 5,500 y'amarundi mu gihe iyero rimwe ryavunjwa hagati y'5,600 ndetse n'5,900 y'amafaranga y'amarundi. Ifatwa ry'aba bavunjayi n'ubundi ntaco ryahinduye, ibiciro vyagumye gutyo ejo haheze. Abarundi baba mu bihugu bitandukanye baguma batangara ingene ifaranga ry'u Burundi riguma rita agaciro bafatiye nko ku mahera akoreshwa mu bihugu barimwo. Abarundi bari muri Kenya n'abari muri Mozambique baratwandikiye batangara ingene mu mwanya muto cyane ifaranga ry'u Burundi ryataye agaciro hafi inshuro zibiri baravye uko amafaranga y'ibihugu barimwo asigaye avunjwa mu marundi. Ingingo yo gupfunga abavunjayi si umuti. Mu myaka iheze cyane cyane mu kiringo ca gatatu ca Nkurunziza iyo ngingo yarakoreshejwe abavunjayi barapfungwa abandi baragandagurwa, ariko ivyo ntivyatumye ifaranga ry'u Burundi rigarukana agaciro. Igihe Dieudonné Murengerantwari yagenywe kurongora ibanki nkuru y'igihugu BRB hari hafashwe ingingo ziza zatumye ivyo kuvunja bisubira gukorwa neza, ariko kubera BRB tabandanije gutanga amafaranga mva makungu ingingo za BRB ntaco zigeze zimara. Igihe cyose habayeho ingingo benizi abantu baragira ubwoba, ahubwo ababishoboye bakihutira kubika ubutunzi bwabo mu madolari nayo agaca abandanya gukena. Bamwe bakavuga ko hadafashwe ingingo zikomeye zituma abafasha Burundi basubira kubwizigira igihugu kikagenderwa n'abanyamitahe ntibizoroha gusubiza agaciro ifaranga ry'u Burundi. Uko rero ngo hagenda harafatwa ingingo mbi zirabana n'iri faranga ry'u Burundi, uko hafatwa ingingo mbi za politike, uko ubutungane bw'u Burundi buguma bugoyagoya n'igiture kikiganza, uko abategetsi b'u Burundi banana kuvugana n'abandi barundi ngo aboneka icizere ubutunzi bw'igihugu ngo buzoguma butorohewe. Intwaro mbi iriko iratuma n'ibihangange mu butegetsi bwa CNDD-FDD bitizera ifaranga ry'u Burundi. Nivyo vya mbere bigura akadolari kose kabonetse bigaca bikanyegeza kubera badafise icizere cakazoza. Hakaba kandi hari intahe yatanzwe n'umwe mu bakurikiraniye hafi ivyino nkuru irabana n'ifatwa ry'abavunja ati njewe aho nkorera haje abantu bambaye umwambaro wa gisivile baherekejwe n'abambaye umwambaro wa polisi babiri. Bari babonye umuvunja yasohoka muri banke baca bamusanga mu modoka yiwe baramufashe bati urira tugende. Abantu bose batinye kumutabara baramubwira bati wewe ayo mahera ashakuje ukadepuza kuri konti ya kuko dushaka wewe. Atinye baca bamutwara n'imodoka yiwe bamutumbereza mu Nyakabiga. Bashitseyo baca bamwaka yasakoshi yiwe yarimwo imiliyoni 36 z'amarundi, amadolari sinzi ayo bamutwaye baca baramurekura aragaruka. Uko rero uko umurwizatunga yazwe utwiwe mu gihe yaravuye mu banki kurondera amafaranga mva makungu. Bamwe bakavuga ko uru ruhigi rudasanzwe rwoba warufashe mu minwe ari Colonel Alex Ndayikengurukiye batazira nkoroka, bizwi cyane ko yagiye arakora no mu mabi menshi cyane ajanye no kunyuruza abantu ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Aya n'ayandi yose rero ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyenda ko kugira ngo tuzocekanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenza aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Yo bayavugwa mu gisata ca politike, agateka kazi na muntu, imigendanire n'ayandi makungu ndetse n'ibindi bisata vyose menshi turacari ko tuyarondera. Ku munsi w'ejo tuzobageza ko amakuru atandukanye kandi
atomoye cyane. Hari inkuru y'ukuri tumaze kubona umuco wayo ari na tuzotangura ko ku munsi w'ejo iyo bivyaga sa ivya General Bunyoni ivy'abasoda b'u Burundi barungitswe mu gihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo ndetse n'ingene umukuru w'igihugu yagiye arabesha abanyepolitike batandukanye mu nyuma akaza kuvumburwa, vyose tuzobibageza ko n'Umuhoza TV Imana ibahezagire.